Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Куракансем Владислав Николаев драматург пьеси тӑрӑх лартнӑ «Чапаев. Вечность за час» моноспектакле хаклама пултарчӗҫ. Ӑна Чӑваш Енре иртекен мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ. Залра ҫутӑ сӳнет те куракансем купӑс сассипе тулнӑ йывӑҫ ҫурта лекеҫҫӗ. Унта вӗсене хуҫи ҫамрӑк та тӗреклӗ арҫын кӗтсе илет. Пурте тӳрех Василий Чапаева палласа илеҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки каласа парать, мӗн-мӗн тӳснине аса илет, ҫӗнтерӳсене те манмасть. Монолог пулсан та куракана питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсем умӗнче чӑн-чӑн паттӑр. Моноспектакль кӑткӑс жанр. Апла пулин те Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Леонид Яргейкин хӑйне шанса панӑ сӑнара питӗ ӗнентерӳллӗ вылять. Ӑна купӑс каласа юрлакан Александр Васильев кӑна пулӑшса пырать. Пьесӑна калӑпличчен Владислав Николаев Чапаев биографине тӗпченӗ, кӗнекесем вуланӑ, фильмсем пӑхнӑ. Дивизи командирӗ пирки тӗл пулакан сайра фактсене усӑ курнӑ. Спектакль режиссерӗ Дмитрий Михайлов палӑртнӑ тӑрӑх, постановка ачасене те, аслисене те тӑван тӑрӑх историйӗпе кӑсӑклантарса яма тивӗҫ. Эпир кунта Чапаевӑн биографине кӑтартмастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ӑна ытти ҫӗртре те вулама та пулать, пӑхма та пулать. Пирӗн Шупашкарта музейӗ те пур унӑн, кайса та курма пулать унта. Эпир кунта Чапаевӑн ытларах кӑтартрӑмӑр характерне. Мӗншӗн тесессӗн мӗншӗн ун патне салтаксем туртӑннӑ, мӗншӗн ҫавӑн пек 10 000, 20 000 таран йӗри-тавра салтак пухма пултарнӑ вӑл. Мӗншӗн ӑна пӗтӗм эпир пӗлетпӗр, пӗтӗм Раҫҫейпе пӗлеҫҫӗ, тӗнчипе пӗлеҫҫӗ Чапаева. Мӗншӗн? Мӗншӗн ҫавӑн пек легенда пулса юлнӑ?